Bu kadın çok güzel ya. Çok tatlı. Çok da güzel giyiniyor. Nereden alıyor acaba kıyafetlerini? Bakalım nereden alıyormuş. Uf, efsane. Aa, bu ne ya? Ne? İkizler mi? Aslında soyadları aynı. Benziyorlar da. Ben böyle bir şey nasıl düşünemedim ya? Canım kardeşim. Patron ne oldu yani? Bayram değil, seyran değil. Ne alaka ya? Simin, Efendim? gelsene mi? Ne oldu? Sence bu çocuk çok mu yakışıklı yoksa bana mı öyle geliyor? Kim? Çınar. Çınar. Yani hoş çocuk da Çınar stajyer, farkındasın değil mi? Ne iyisi kızım, parası yok, pulu yok. Çok senlik değil bence. Ya paranın ne önemi var ki Simin'ciğim? Baksana böyle saçları falan havalı. Böyle değişik bir tarzı var. Bence hoş çocuk. Yani hoş da senlik mi Gaye? Bence çok hoş. Evet, çaylarımız hazır. Buyurun. Eline sağlık. Afiyet olsun. Esra, sana bir şey soracağım. Çaktırmadan bir Gaye'ye baksana. Esra, çaktırmadan diyorum. Çaktırmadan bak. Buraya mı bakıyor? Buraya bakıyor mu? Buraya değil, doğrudan sana bakıyor. Böyle gözlerine dikmiş sana bakıyor. Bir şey diyeceğim. Çınar hiç öyle boşta bakmıyor yani. Bayağı manalı bakıyor. Böyle gergin, böyle anlamlı Böyle bakıyor. Allah Allah ya. Ne alaka şimdi? Hiç alakamız yok. Bizim selam bile vermez bana. Çınar ne yapsın? Kız dayanamamış bu yakışıklığa daha fazla demek ki. Hiç Allah korusun. Hiç tipim değil. Aa, neymiş senin tipin? Benim tipim... Ne bileyim işte böyle neşeli. İçi dışı bir. Güldüğü zaman etrafına enerji saçan. Güzel ama güzel olduğunu farkında olmayan işte böyle biri. Ya ama bu hiç Gaye'ye benzemiyor. Halbuki ne güzel takılırdınız settik mettik diye. Allah Allah. Bayağı hoşuna gitti. Geç dalganı. Ya ne yapayım, dalga geçemeyecek. Çınar hala bakıyor. Gerçekten Gaye ve sen düşünemiyorum. Esra tamam. Yapma. Nasıl yapmayayım ya? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.